Tibagango nyabeka uchia. Igo narko nyoro monto ya babuye buye familia. Aiche moe rongorie ewa njwayo anyale rongorie. Igo musies naru pole. Pole nene sana. Ainde namate ngabuna kubunya kobanga. Genda nare kubuye kananga chiparanchira iga ibere. Koru ayamoko moni jo soka nyapara ibere. Ne yo soka etebo nyunyo genda tombe. Toteme osenjibe kwera. Yara wa nero ikaranste kerogo nero lesera kali. Maite siasa yebakota karaba antaba ngo gibao ko ha. Kiara rina rueta na lengo diem wala gotera nga tibi tiara. Kanyora tibi mutiara lera isego nsiria. Ona nkewa cha unando mongaini nkewa cha ngaka serikali. Ona inja na onde maria na ona muiso onde na yenda linga te biurunga abantu bana bako ende county. Gabako enda banyore chobisi baonchoka na goeta chibasa china atomete go chochi akei. Anja abantu bana enda gito banyore building ya meso mugaba nali mu ministry mu chivo bisale. Na ngete siringi 200 chije chikore headquarters. Chimilioni 200. Chije chikore headquarters. Andire ngamatenga abantu bana gabakora enda ali ekerenyo na ne karwa iwete ngamareli nero. Nyagitari ane kerenyo ngamateiteri buye yo president. Andi no town ikana gakonya gukina iga. Naro na tawetanga chiba sango chira ali chimilioni 10 chiro sinya gitari. Mbia togo cha moroche. Andire ntaligere lingoma nyetaba ngina abana bakamba bange buya. Gachikorigere li stadium, kanyode stadium rendo li ontanganirete. Erega cheta karali li omongno eko chuboge tu. Ona karanga njo mongno na nari no tumugirango bena tanyode stadium. Kara irene ngoboge ke stadium ngo cheresa ni ga burendo mongno ne orno tinara yurambuya. Aseigo somo sani ona na ewero ngoli kurwe somo CS ya shilingi 20,000 each. Agwa kesi mama tenga mondo litali moliana ni nale tebe sayonsia. Tinyere tikom. Nere. Igo pole sana. CS na ata wanga pole. Nende pole nene. Na mbai bere ngo bakeranga mbiamon. Mwangete karuwe kikibo seneta. Moroche moisonde abantu bawajia. Omoye musie diu. Abantu bawajia bachende bakarigereria. Bakanyorange basa yabonko irwe kariboge kenjerege. Bakaranga bintu mbiri ko enda buya igo bishop. Wane kerege ndekeke yetesene. Batenga ise ijini kora abachire chinkora bintu bikora to baba chugochie kora. Wana batango montu buye katora ire gente kake bange buya. Aro siege ndo aba na bobo yamba ibe bintu no kongo mugeni. Ikara mwaro cheti mwaro jembia nake bangate. Mbia nake bangate. Wono ntakete mwa kola igo bakaba na bobo yamba kunebe asa umwana inji. Igo montu lina banale tatali esene tinkara ko bago somatenga ikyo kongo mugeni atebira abuno togo ikyo kongo mugeni abuno togo. Igaetigwa wono mugaba nulio wajia na chete ko chinga. Utenese nje mwangete gente. Na njirende ngo basabadi ukyomi. Matuka etire. Matuka elire. Wono mole kipindi ya rara salama. Last time kabaleta na shilingi milioni 600. Na ndio wana na cheta ali ngabakyo wache sabu na ndio naba mentete chi milioni 184. Lakini wana bwa bambugate ndoje na chibese chingota umole moira niwo chi Nairobi. Umata etachira ne. Wane esabu yensi nini erega ige county ga. Esabu yensi nini. Iba gatokonya kuoma na yoro ya mangano yo budiuki tegaba. Maete na ne chi amalio ga ya mwara corona. Kisindani echi. Mwara bali batara beta bantu bate wachirani. Bera ni kisindani. Bona na indu gote chibese chiko cha kwa maga iga. Omogo cha gotebuka nyamira besa terigo tumia toira ni wechi Nairobi. Abantu ba minta bagiramba. Romata gete igo. Abastragei. Inu motore ndete korbo sigisi aiga buya igo. Mwaka mauma unara ono. No ara. Monde ndete sinyonga ya. Yorogora. Ande ndete sinyonga wane kana iwete ngomo no yo kwa mire nyagitali. Ona akolete kasi mara mojo mobiro gacha go. Bona bona maraba ntaba ngaini ekabire. Igo motagete nyamira ingo nya korosie dieta rogoro. Twanya gosomunga nyamira na ikisegitole. Na motagete igo. Egente keke sinini mwara gukora iga umuntu agasobisi 2022 aba gosi gote ninwa. Kero umuntu achaso okoyo kurigi kuro maito to gukani muntu. Abana inji no bago decide ngo bakwa. Abandi rende basoka 2022 babe se right now. Otaino momanye tenga kitu akorire gas.
moko banyaigo bono nariko basaba ba MCA mambi ko moko ira ne county ya tokorera mangana ye kwene tokonya kuguna ngo minyoka more yobo deputy governor mokore tosaita komaki axi ose tiki mo wacha igo baminto ote kor abagiranga angi wana moko bai kesa mitara kosa kosa wana bona ngaki oto mondo ka nyori no mongino ye na bana mo muamu aba ota ye mutika ye ota no mongino kosa wana ayo mo igore ne nyomba je naro danga tigo toye kesa mie enyomba toriyo amache bobosie toma esuguri wana tosaye ko boringa kesa mi bwayire bose no bogese bose na bako bai abagiranga bose wana mbo benko bai tiga tokore igo tosayo kara manganani ase yongo gosaba mambia na inche no onkali mambi ngocha koboka nyocha nyamira alinche ne nyimbo rane diu mambi no onde se kro kelingi karase mambi rongo karasali tosayo ko ligerie binto binde bono nda getendi ginde ata na Uhuru Kenyatta iga tomo etakani iga toro se na to bekerege lakini kali yoko nyakoma no okobona kora na kurwabwo tokole binto binde nao gokora mangana ya mokoro kanga BBI mangana BBI ntu abangete binto tokatebe report yeto bunere lakini bone ese lienje tegendo tokoro karulo glo eteneneire na abagandi tokoro kaji judge karaba aligere iriegento banya bate birenga yente kinkeri buya ngora tokoro abasika twara atira hu bono ko ai kodiana jette karate banga egente ke keri buya igo ndoko beka ko matora atika igo gosabana lakini egento maete moraba ya karongo ba console ti moko ngari jiu jamaate no moigweri ona baibure ngaki magotero naende tiganda abori maete mondra wanda nyoro ndinaro kurigyo bose netanda ise ko mosiekera ndinaro kurigyo kero ekyo bose natagosa ndinaro unako maite na murangeri nera ara kwana ise likonde liga kelinda to kombe osembi yankora rutenga na korogораria ndinaro bas ogiranga wa miento agirende bona bunango yakoba bekere rieta biye ko Nairobi ga nengo baira buya iga kote nje wono tiganya gotakuna kakane mongira nikabere dali waigo